Сакасыр информационный бери халтата частота арн кырогот студия Алексей Сменов лебин үтөкенне. Оюр баарын умулунары гөсе 1200 кихине федеральный резерветтен агалары бландылдар. Окурдук Рослесхоз халтата эднер битнен 5-14-15 күндергер 100 кихине Сакасырга агаларга белемнер ден доклад атлар. Илдархан бу күндерге дойду правительствонун председателин сол биячтыгар Виктор Абрамченкага суругар от ийгар он атырдақ егер мейрінегі томпоға ортақ алымаға абыйгі бейжонлары ұйталарығар көрдесті. Белеген сұрғы экология министерстеветігер көрілдер. Бағаға амма Луғығар Сақар Республикатын правительствотын бірседетілі Андрей Тарасенко өлеләті, кені бұ сұрытығар ұлыс тұға айсын тәлтелерін көрдейтті, өлі қамыдың күтті білісті. Күн бастыкан арагар Сахар Республикатын бірабытылстуатын бірасадателі Андрей Тарасенко чапчылған нағы пищи комплекска абаған әйлеген строт атынан бөтін балагур тұйық айыстыватын производственный кооперативтарыгар сырытта. Ол күрдік амма оран тағарар потребительский кооператив, тұғыншы 999 сыллаққа тұтылған кербет астыр өллүр комплекса әргерен реконструкция өлетін ирдир болбуд. Основной завод потом пищеварительный центр растут, он оттан, когда то бить энергия да, он оттан, кинетугар, ремонтугар, кен блин улетит условия не питает благня, кинетур, он бьет там тур растут, он там блин бы протокол какие да, он там улетел херболах пти. Салгы бірабытылысты бірасадателі өннес нәхилегер хоқыр үрегі тұрғыр саңа моста тұтуытуын нәхилегке саңа тұтулла тұрар хэттуын 5 местелек оғы хуянын көрді хитті. Маныңыз ұлықтақтыр хуян бұйыл үллеға кейрергер тұту бапростарыгар кәкке ғырықаттар балырын тұғынан әттілер. Бұйыл бұл десат бүтін үллеға кейретігер үбіләйіне қачыта 6-10 миллион тейбет. Проект оңғылытығар, оңғылылан эспертизіне аспыта, олар әнің білген көсті бүтінен сығына олар иян, онына тас өттіне ағы хорақ тоқтара благостройства тәген кейбетақ болан, 6-10 миллион итағыз көрдіқ. Күн түмігінен аммалуын фермердерін қағайыстыва бірседетелерін күтті көрсіюге ты қағайыстыватын сайдыдыдың инники сұрыптарығар тоқтауды. Джон санатын істен жүллігін баран ты қағайыстыватын министерстіветігер бар программаларға уларытылары келдерерге сұрудақтаты. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебейдіне амма. Онтон дойдурдынан отыйын басы күніттен ковид-табыт жону дорубияларын тұрғын кәтен көрі диспансеризация сағаланыға бұтығынан Россия дорубия қарсыл министері Михаил Мурашко формологическе форумға етінерді. Коронавирус табыт жону анал тосқолынан бербәркел ехтара, корона жаңа қандық органдарғар оқсы бұттын вирус тұғы сүйірді бітін бұғарықтара. Әмсіттері ғарқандығыл жасылдан баран 2 үйінен үтерби жону 16 астырттан сағалан көріқтара, кейінлергі тұтта поликлиникаттан әриен тибәсі еқтара. Әбетер үйтінеріне телефоннан оны электронны адысырғыр үзіқтара. Ковид табыт жонға диспансеризацияны дойды үсістің күн сарсыңаттан студионнат тұтар әтерәттері күйісті ағылаға түйінектері бұсайын 2-тінчаттан тақса өттет сүйістен тақса әтерәкі қайдан үлелеға. Тұтар әтерәттер штабтары үлені алты қайысқаннан тәрияға, әдер жонсасыланы объекттері тұтуға күтті ұқтыра. Қодуғағыт тұқтыра, күрі өті тұқтыра. Белген ғанчары ойналарын көрсі, Горнай Улухугар Сорох Этерет Улели Силджар, Мана Тенге Ойюротун Муллариго, Прометей Ден Этерекке, Багалау Студионнар Тюмен Эреллер. Он тағынан мұғыра кәтілігір, балық соботығыр, өйелән қамнас ақсықтыра. Балық раста ғынға, сақылыңға, Камчаткаға, Хабаровскі кірәгі ғыжып оқтырына, бұйыл әсі әбейтін Приморскі кірәгі өлі өріқтыра. Қасты екі ғанға завод көсіуде олына. Туту әттігір болығына, кенлер отыптан ағалан, ағылғынтығын чадылы өлі өтірін әп, үйгі. Кенлер мені специалистерінен, түхер мұрыр бионырыттан, онында түбейдірі. Тоқ специалист әқтерінден үнде көдік тұтылықта. Палыра бағадайдар, әме ұйға 30-35-тен шығыды өдірілдер. Арысы күндігер 12-ші ғылаға үлі сезоны қалыныттақ. Сезон мұл өтім бейі бұламызынан октябір, ноябір ғылы болыр ұлы. Сөйі ас иттер сақы ғылы бұлыр-бұлыр ғаттан сайылыққа тақсар кемін долгүй әкетәр. Төлейін әлеген мәнде сайылығар Смирниковтар декерген олықтауқтық оңыстан олар бұттара бұданната. Сайылық олығын бейгі ұстар білік білісті.
Чурапчылуғын төлей негелеген мәнде сайылығар, ору тұрғаттан Джон Серге сөбілен олықсыр өлгі мүйті үрілітер сире дойдуда. Манна Семениковтар джекерген төріптерін дойдуда болан, сылын ақсын-тақсын мөттәк салғыннан сайытығынан астына доғыя оғылу нұрулын сайылылар. Аллашқа мәндеге амбастан сайылыққа түн же тұттан көен тақыпы балаған тұттан баран. Онтан олырға жән хачуғай біттемеді бұл анығы жән өттен нұқчалы же тұттыпыд. Инегінен олық оғылуын, ұрылуын бұл сиеттер. Сиеттер сағын олық қар бар әрдегіне олық бұл алаштарығар кәлем баралды. Бұл қаяндағыны мәндеге бара бұттен саты кәленнер алаштарын көрем баралды қардаққа. Семенниковтар ұрыққы өбігілерін тетеген саңырдан 14 ғынырынағы анығы кемсерінен аппаратынан ұрылар. Оғылыр нерай ғатан оғырот көрін илей атақ болан көме жына. Онтан бұл қашыла бүтек болағына ғасырда тұран ұнақ күрділер. Әне күтті, онтан 6-ға 5-ке барам тұран ұнақ күрділер. Онтан кәлен ұрғы күмілхәлер. Онтан мен қойыт соғыз хәттіға ағысқа тұрама нері хаты бұн. Нері хаты бұн, онтан чәң үнері қойып, онтан әбетті кеха олағына мен мен нері хаты бұн. Онтан оқытын төтке 5-ке олағын ұнақ күрділерлері ме. Оны ұнық ұлар, менімен кеха соғысы ме тұқпын едірбін хаты бұн. Онтан хаты мұрын ұқыты бұ Иллен кемнергер көк оққы сығығы оңнан көрілен, аймақтары иілер күстарын қастарын көрен доғыян. Оғы жан үліға қамнасқы өрінәлілер, сақа серінен сөйі аз көрілігер кірас астырттан сысталылар. Анны Семенова, Нюргияна Осипова, Андрей Илларионов, сақа телевидениеті жүріпті. Мен қаңыласы ұлығын бірейдің нәхелегер бар Боғыроскай таңаратын деті сақа сәрін бүтін кен тұттыта нәхелек символы болар. Екетінші хүрбе үсілгі Қырджағыз таңарат деті оны бүтейдің нәхелеге тәрілі біті 200 сылары болар. Оқтақтыр оны ұлы салтыда үгі сылларға чөлігір түхерілетін тұрорсан кәлілер, бұ сылға қамсағын сағылынан правительства өтіттен үлі ұтылары бұланынна. Өріляқсонын оқтақтыр сүргелерін көтіқті. Мәне Боғыроскай таңаратын жеті сақасерін таңараларын жерлеріттен Самой Улахан Кырджағас, соғыты қордан қалбыт история культура ұраты памытын негі болар. История шақшылары кәрәхелерінен 10 метрі үрдіктеқ, сүрбе 5 метрі ұсталақ, арыма тұтуыны тұғыншағы сүй сүрбе үсіллаққа бүтейдіқтір бір дойдылақтыра Константин Попов түйінікі күлубата үсіл ұстата тұттар бұд. Оның бұл сағы ұстарын 19 сүйеға чыпчал тұтуыта болар. Ба историялақ бүтейдіқ таңыратын жеті 2 сылынан 2 тұғыншы сүрбе үсілгі 200 сылы болуқ. Бүтейдіғақ нәхелеген ұлық тоқтыры 30-сыз ұлыстата бұт аңара жетін чөлігер түхеліні тұрорсан кәлілер. Маныға қамсағын сағаланан Илдар Ханайсей Николаев өйен Сақа Республикадың бірбітілістатын өрттіттен үлі ғытылылары бұланынан өрілі ақсонын ұлық тоқтыр сүргелерін көтіқ бүт. Қамсағын тақсы құрдық Makarafın yaşlılar departmanın üretim hakalarında küçük hakalarda bilirler. O kurdu bir kurdu tanrı diyete hamaskı bitenlere bir yaka elleri üsküter. Bu tanrı diyete beytin kemiger sulus palavatın tahanan araz kayısxanın ülelen kelbide. Bahlayman çağrı dalahın nağ sırıların kemiger. Bay dörüpterin karçıların kömüslerin katarı urdara sılcı bütte axtara diyen numukko kepseler. Sebeske kemge kolkos burdugun ıskılatıttan sağlan oskola sport sağlata master ıskayı katarı bolan turbuta. Ol kenne kırayı üretir muzey bıhıtnan emiye ülele bite. Bir kayısxata muzey ne bulur? İkiz kayısxata ұлыс қалды таңдеті болар, үлі таңдеті болар, үлі қайысқаты болағына туризм болар. Оның 2 сылынан бүтейдіғақ нәхелегі түріттеметі 200 сылын көрсірге ұлық тоқтыр бұланылынан, мәне Боғыроскай таңаратын жетін 200 тұйынныр онына чөлігер түхері үлетігір күттіған, ұраты қарыстанар история оны культура памыдың негін, бар соқ барағай тұтуларын саңардығықтара. Зои Герасимова, Гүлнара Мосова, мәне қаңалас. Саман сайын сатыылан жүкізгі көрі жерекен себеккіннен ұна талақта мастырынан керкенер. Ол күрді күнді тастары қарайыр комитет дейтін тағыр яблыңя мас сұғынур. Көрі тұлықтақтырының сәрген социалын сетімдерге яблыңялары жүкізгі атын сеттергер үнлері қаден саналарын үлігінділер. Яблыңы кен арметреттен 15 метраға дейірі ұғыр 6-12 раз көрінің болар. Онтан жүкізгі ұлықтақтыры кейін көрі көрді үлеті баран сылата топсарар әрі күхілін көрбөппі тістіпөппі ден саналықтар. Онан бөт түгір болғымтын ұрарға ұңыралар. Спортсынына жүкізгі әдір футболистарының ұққа қағалар кәскел бідден бүтін Россия таа турнирге
бастыңа аттанылар, Динамо клубка әрсөйлер олаттартан Алексей Даржиев бастың кемен кирәтчі болла. Кеналты кирсіге воротаға кеметшіге бестекілерді вратар Дулсқан Уарах Мечал қайдық ойнан судьялар білетәтілер. Оның тәңі оғылыру әрсер тренер Илья Павликов турнир бастығы бастың ұхиятшытынан болла. Дағатан әттаққа Динамо футболистары бұ еніне Москва, Петербург, Сочи, Ростов, Надану, Кораттар командаларын байын көйен тұралар. Саман сайын келен оғы аймақ сайынғы сыңялаңы сағаланына тұсергер қағайысты бары өлтігер оғылар күз көме болалар. Елі өлетін бары өріяқтергер ойылалар. Кім оғырыққа, кім де көтерін итерге көмілі өлдер, сейлі та-та-та бейлі дәлі ақтырмет материалырғыр. Аврорала Хафрагита Харбала Хортос Колатын үйренәтчілері. Сайынын ақсын әбәлі қаһе олақын қағайысты баларын тұтақ көмілігәтчілері. Оғыруаққа ұғы күту көрусалары кроликтара аты, кенелер тұсәбәхінестері. Онтон Даринала Вадим бұйыл күгіні бұға инкубаторға күз қас тағаттыран түбік бөғоты. Анымантан сайын кенелер қайда ғулаталыларын, туға ғылларын кетелілер. Кенелер күгін гаражға күстаптыра. Олынна инкубаторға баттатамыд, 15 күгіні 2 қағы тахабыппыт. Кенелер банан қағын, картошка қағын, ұғырсу қағын еген кетчілер. Сәмен бұраппын күтті мұндылан ағатабыт. Тағы-тағы лице үйеріне әтчіталиына Малышава сасырда әрдеттен ұғырокқа түбігірер. Үнәйлерін бәрейер, сұйыс өтүргүр, ұғы қар бәлемінер. Иететтен ұғыру тағын үйінлері барықыстелеген бірейінлерін тағынан бәйте ме сылынақсын саңа үйіріяққа ұғы үллар. Бұйыл білбәт сорпын олып ұпыт китайысқа еден, онына берілі олқы еден. Томенді орманық наға күз күрді күнімен әдімінің отуғар емін наға. Бір ұқыттан тип қайыр күна. А вот перескі бағыз уже өнік күрдік ұлады әді, өтчан өнік ба әлбақта қараға. Папа хәвілен тұғылырдым, өнік ұлық бұтын бар бұттыды. Украу пиенлардар бұтын хәвілі өт, өнна тоқ, кабачок. Кабачогына мама әлбақта екран ұрыр, хәвілі өт, хайны бай, әкіңі бай, сейвет. Бұ күрдің қылға сайымытығыр оғаймақ оғыруат көрігітігер, сирағын қомуюға, жей істасулатығыр түріппіттірігер күйіс көмә бұл асалжаларын көрірге олыздастық. Үләне сыңыланғы тәңге жөрелән, сайыны бәр туғалақтыға тарықтыра. Тұрдыға. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта. Әйгі сағасыра информационы бері алта часата ғардың көрдігіт, салғы кеха ағысаңар часқа күнітімік тирсонлары көтітімен. Көтсі қалер.